Salut, salut les amis. On espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est devant le centre, enfin, à l'arrière du Centre des Arts et de la Culture, avec une belle fresque de Frantz Fanon, juste ici, à côté de la mairie de Pointe-à-Pitre, é nou avè le kamarad Ghetto Intello. Donk, an rèsèvwa mésaj-la toutalè, an vwè dé vidéo, tousa, ki m'ont di ke yo koupé kouran-la si zòt o nivo du CAC, au niveau du Centre des Arts et de la Culture. Donc l'eau aussi apparemment a été coupée. Et je viens de voir en fait un communiqué, une vidéo du maire disant, bon, que ça a été coupé, tout ça. Mé an kay ba zòt éfèktivman lapawòl an prèmyé pou pé èspliké mwen sa, comme je sais que la dernière fois qu'il y avait une manifestation ici, c'est toi qui étais dans l'organisation, sa té pasé trè byen, té ni anlo moun ki té la, c'était vraiment très bien organisé, Ghetto. Donk, ban nou nouvèl-la, kijan sa pasé? Ében, pèp Gwadloup, byen bonjou. É nou ka twouvé nou an dirèk la du Centre des Arts, de la Culture. Mwen pa pòtpawòl a kolèktif. Mwen sé ansyen pati Ghetto Intello. Èvè nou doubout dèyè Lèspri Mawon. Nou èvè osi Atis an Rézistans. Nou ka dévlopé dé atèlyé, ni dé travay ki ka fèt a lentéryè, a diféran tèm é diféran disiplin adan Sant dé Zar la. Nou, sa ke nou ni a di, sé senpleman ke mwen, pèsèpsyon mwen, antan ke atis, Ghetto Intello senpleman, mwen, sa ke mwen ni a di, sétadi ke lanméri-la té pé konsèté nou, yo té pé vin vwè nou pou di nou ke yo ka koupé kouran-la, konsènan tout ansanm a globalité-la ke mè-la li èkspozé, an référan konmkwa de responsabilité à chacun, ke li pa ni ayen a vwè, batiman-la sé ta Cap Excellence, nou konprann toutswit. La, aktyèlman la, sa pou yo pé konprann an Gwadloup ke pèp an nou, Gwadloup, oblijé fonksyonné adan lyannaj é nou ni an lèspri. Ce qui veut dire que si nou ka fè kilti, sétadi ke nou ni an lèspri, ke nou pa kay rèbousé chimen asi détèminasyon an nou ke nou ka mèt o kotidyen sila o. Paske sé pou lar èvè lakilti, é lar èvè lakilti, sé pa le folklore. Ce qui veut dire que nou konsyan pafètman de sitiyasyon-la, ke apa ou ni an komité de pilotaj, ni tout sa ki fo, ki ka négosyé, ki ka pòté mannèv, lé diféran pati ka pran responsabilité a yo, èvèk mwen, an pé pa avansé mwen de palé pou ansanm a moun, ke an ka pansé ke yo menm a yo ké kominiké pou sav de la sitiyasyon. Èvè mwen, an biten k'an ka tyenn a présizé, adan sosyété Gwadloup, kilti, sosyété-la menm adan tout fòm de révandikasyon ki ja pasé adan, i ka fonksyonné èvè le lyannaj. Ce qui veut dire que c'est à partir du lyannaj nou pé rivé a konprann an sitiyasyon pou nou myé dékatyé sitiyasyon kiltirèl adan bò-la nou yé, é sitiyasyon kiltirèl a lansanm de la Gwadloup. Paske lakilti, sa pa ka apatyenn a sèten endividi. Lakilti ka apatyenn a tout aktè kiltirèl adan antité a yo Gwadloup. Ce qui veut dire que mwen ka pansé pa pi bèl biten ki pé fèt an Gwadloup, sé le lyannaj kiltirèl. Ja ni an lyannaj ki ja fèt o nivo sosyal, ki sé an pi bèl ègzanp pou nou. Mwen ka pansé dan lakilti, aktyèlman an Gwadloup, sé pi bèl biten ke nou pé fè, sé le lyannaj. Angajman a chacun et de chacun de soi, ka gadé ni ki yo. Mé konsèpsyon-la, sé le lyannaj. É le lyannaj, sé pi bèl fòs é sé pi bèl bénédiksyon dépi apré istwa a nèg mawon ke nou rivé konstwi adan péyi an nou. É adan kilti, an ka pansé pi bèl biten ki ni, sé le lyannaj kiltirèl. É sé lè ni le lyannaj kiltirèl ke nou ké rivé vrèman alé ladan jénès pou nou pé kontinyé fè chimen an nou é fè sa nou ni a fè pou nou dévlopé kilti adan péyi an nou. Car la culture n'est pas le folklore. É folklò pé pa èt kilti. Car nou isi d'an idantité ki trè fò adan péyi an nou. Sétadi ke bi a kilti an nou, sé de ranfòsé idantité an nou, a pa de dénigré é de dékonstwi sa ke lé pi gran èvè sé ki té ja la avan nou fè. Nou, sé senpleman kontinuité adan tranzisyon. Sé pou sa ke le liannaj kiltirel trè enpòtan adan péyi an nou. Très bien. Très bien, très bien, Guéto. Ben, antouka, donk, enfòmasion-an ou ka ban nou la, sé ke mè-la pa ba zot, pa vin vwè zot avan konsèté zot, pi di zot, bon, ben, ékouté, zot la, mé fò nou fè on réinion, paske la, an vwè vidéo-la, où i ka di ke fò zot rapwoché zot dè'y, mwen, an konprann i té ja vini vwè zot, pi té di zot kijan zot ka òganizé zot. Donk, anfèt, ou ka di mwen, pa ni pon konsètasion ki fèt avè zot, pi di zot, bon, ben, zot la, zot ja sav sa ilégal é tou. Donk, i pa vwè zot avan, anfèt, sé sa. Dapré sa ke mwen ka konprann, ke mè Lapwent, Pwentapit, poko janm mété pié adan Sant dé Zar la. I pa janm vréman entérésé a sa ki ka fèt andidan la. Mé pou otan, nou, selon sa an ka konprann, sé konsi ke ni, wi, an rapò d'une forme ou d'une autre. Mwen, pèsonèlman, antan ke senp ti artis, mwen pa réprézantan a pon pòtpawòl a pon gwoup. Dakò. Mwen ka di sa an ni a di, konsèpsion mwen, vizion mwen, optik an mwen, mwen poko janm vwè'y la. Ce qui veut dire que mwen ka pansé ke mè-la i pé bien di nou kon kwa ke i vé palé avè nou, mé mwen ka pansé lé moun ki ni a palé avè nou, franchman, sé Cap Excellence. Sé Cap Excellence ki mérité palé avè nou, avè tout an ansanm. É pou mwen, Cap Excellence pé palé avè nou, nou ka viv adan lespri di liannaj. Le liannaj ka fè pati de la société guadeloupéenne. Sé pa an minorité de moun ki ka désidé de kwa é de ki biten lakilti yé. Paske sé tout an ansanm de moun ki ka fè lakilti. É sé le liannaj pou lakilti. Sé pou sa nou ka goumen la. Mèsi bokou. Ok, donk antouka, i di konsa, i paré. Èske vou, ou ouvè éfèktivman, si i ka fè an réinion, paske fò nou ké vwè apré osi. Donk, si i ka di konsa, i ka fè an réinion avè zot, èske ou paré a vin sizé lantou a an tab avè'y, avèk pliziè dòt moun, bien sûr, hein, ki ka okipé lié-la, pou zot pé sa négosié avè'y? Sachan ke nou pa rantré adan lagè san baton, é ke an mè sé prèmié majistra an vil, é ke si ni a palé avè mè, nou ké palé avè mè. Mé pou mwen, lé moun ki dwa palé avè nou an tèm de kilti adan sitiasion-la é propriétè de lieu, sé Cap Excellence. Paske... Mé pa oubliyé ke mè-la, il est aussi vice-président de Cap Excellence. Ében, sé sa an ka di'w, paske i ké palé osi o non a Cap Excellence, mé nou osi, nou vé vwè osi Cap Excellence, nou vé palé. Nou ni opinion nou osi a défann. Ce qui veut dire que c'est pas une raison de squatter. C'est une raison de faire la culture et de vraiment avoir des perspectives pour de la culture. C'est pas histoire d'envahir un lieu, c'est vraiment l'état d'esprit et la continuité. Sé pou ke yo pé bien konprann kon kwa pèsèpsion a moun, ke yo pa fè de la pwopagann pou otan ki pa ni ayen a vwè sa ki ni a fè, é ke lé frè avè lé sè de la rézistans, lé moun ki lé pòtpawòl, ke yo menm a yo, yo ké palé, yo ké di sa yo ni a di. Mwen bay senpleman senp opinion mwen, a sengilié mwen. Sé pèsèpsion mwen. Avec tout le respect. Super. Mèsi, mèsi fréro. Ben, an ka wè sé kanmarad-la a lentériè osi. A pli ta, fréro. Donc voilà les amis, donc c'était Ghetto Intello, Ghetto Intello, on a commencé effectivement juste ici. É nou vwè avè le fréro Ghetto Intello qui faisait, on avait fait des vidéos avec lui, il faisait partie de l'organisation d'un des événements, un des derniers, c'était pas le dernier, c'était un des derniers gros événements qui était très, très, très bien organisé sur 4 jours, hein, je rappelle, c'était le jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Ils avaient organisé. Donc effectivement, aujourd'hui, il n'y a pas de lumière, hein, il n'y a pas d'électricité. L'électricité a été coupée. J'ai effectivement assez rapidement envoyé un message au maire aussi. J'ai envoyé un message au maire, monsieur Harry Durimel, le maire de Pointe-à-Pitre, comme je lui ai dit, qui fait aussi partie de Cap Excellence. Il est aussi vice-président de Cap Excellence, où il a expliqué que le bâtiment a été vendu à Cap Excellence. Donc du coup, voilà. Ok, on regarde à l'avant. Donc c'est vrai que j'ai vu le message, la vidéo YouTube de la ville de Pointe-à-Pitre. C'était une vidéo qui donnait juste des informations où il était très ouvert, hein, il était très ouvert à vouloir faire une négociation. Donc la mairie est juste à côté. La mairie est juste à côté, donc c'est vrai que c'est un peu dommage quand même que la mairie soit à côté et qu'il n'y ait pas eu de communication au préambule, hein, avec eux, pour essayer de discuter avec eux. Voilà, donc ça c'est les artistes qui étaient là le fameux jour où je vous ai dit que c'était organisé sur 4 jours. Les artistes qui étaient en collaboration avec Pac-Man. Il y a des belles butins, tu vois, sé artis an nou, sé artis an nou. Il faut prendre en compte que c'est des artistes qui font ça de leur vie et qui veulent vraiment pouvoir en vivre, en faire un métier, mais surtout transmettre effectivement leur art, leur passion. Donc avant de passer voir le poteau OG, comme j'ai vu que OG est au téléphone, on va essayer de vous montrer un peu ce qu'ils font, hein. J'espère que vous n'êtes pas trop pressés, non ? Ça va ? Ça va ? Voilà, on va vous montrer un peu ce qu'ils font. Donc là, on est juste à l'avant, voilà, avec le portrait de Maryse Condé qui est juste là-haut. Voilà, Maryse Condé, parce que les artistes en résistance ont renommé ce centre des arts, centre des arts de Maryse Condé. Voilà, la mairie est juste à côté. On va essayer de vous montrer un peu tout ce que font les artistes. Yes, sir. Yes I, les frérots. Merci. Yes I. Alors, oui, on a peur. Et alors ? C'est pas la première fois que tu auras peur. Ça sera pas la dernière. Par contre, là, malgré tout, ouvre les yeux et regarde où tombe le bâton. Ça marche ? Trop rigide, Tima, lâche-toi. C'est un jeu avant tout. Ça marche ? Plus tu joues, plus tu vas. Tu as vu ? Quand tu t'es relâché, ça passe. Yes, sir. Ah, manman, manman, manman! Woy, woy, bèl jwa. Bèl jwa, tu vois ? C'est pas difficile. Et on prend la clé facilement, t'as vu ? Voilà. Voilà, je t'en prie, c'est fait pour ça. Ok, c'est dangereux. Non, mais ouais, ouais. T'as tout compris, t'as tout compris. On teste des trucs, là, machin. C'est ça qu'il faut voir. Elle a testé, c'est ça qu'il faut faire. Alors, frérot, c'est toi qui avais chanté l'autre jour ? Yes I, yes I. Mes amis, on a un artiste aussi, un artiste chanteur. Sé li ka fè ka jòdi-la. Le soir que je vous ai dit qu'il y avait une soirée organisée sur 4 jours ici, mais il faisait partie des artistes qui avaient chanté ce jour-là. Voilà. Bon, ben là, an bizwen vwè OG, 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 est-ce qu'il est disponible ? On va être occupé là. Poto, frérot, vwè OG pou mwen, s'il est disponible. OG. OG. Mandé si disponible. Wi, alé. Wi, wi, wi. Li la ka palé, bon. Wi, vas-y, vas-y. Voilà, on va reprendre. Ou ka ban nou dé ti mo, frérot ? Voilà, les amis, on a un autre artiste qui est là, qui va nous donner son point de vue sur, effectivement, ben, les coupures électriques et coupures de l'eau aussi. On est devant le Centre des Arts de la Guadeloupe. Kijan, frérot, présente-toi. Wi, ja konnèt, hein, Oliver Stone. Yes, ok, artiste en résistance. Donk, an fèt, nou, sa nou pa konprann adan sa, sé le manque de concertation, an fèt, sé tou, hein. Piske nou la dépi on moman, bon, mwen pa té la o débi, ni dé moun ki vin fè on mouvman. Mouvman-la ka pèrpétié, ka kontinié, sé on mouvman de rézistans artistik, de rézistans pou ke kilti an nou. Paske Pointe-à-Pitre, fo pa oubliyé ke Pointe-à-Pitre, c'est une ville d'art et d'histoire. C'est ça le blason de Pointe-à-Pitre, ville d'art et d'histoire. Donk, kijan nou adan on ville d'art et d'histoire, é mè-la, ki dènièman fè on gwo fèt a la kominoté ayisyèn, ke an ka rèspèkté, an ka enmé onlo la kominoté ayisyèn, an ka big up yo o pasaj, é té ka èkspliké nou Gwadloupéyen ke nou pa asé solidè. Mé pa kont, i ka voyé dé moun koupé kouran-la. Èske on mè, pa ègzanp, an pa sav kwa, Léogàn oubyen Jakmèl, ka vwè ke dé artis ka fè on biten, èske i kay fann chwa yo ? Non. Alò, lè ou ka vlé ba moun ègzanp a dòt nasyon, commencez par vous, monsieur Durimel. Sa sé on prèmié mésaj dirèkteman pou monsieur Durimel. Apré, kon ou ka di, c'est vrai qu'il y a des choses de sécurité, il y a des choses à mettre en place, mé sé on konsètasyon i ni. Ou pa ka voyé on moun koupé kouran-la si nou, san konsèté nou. Nou pa jen vwè'w la, pa menm pou gadé ka i ka fèt la, é sé anfas a kaz a'w, méri-la. Mwen, sé jis sa. Mwen, an pa la pou mèt luil si difé. Nou la pou fè on òganizasyon pou ke nou ni on koté pou artis pé èksprimé ar a yo. Tou senpleman, sé senpleman sa nou ka mandé. Tou senpleman. Donk, lè ou voyé senk boug avè dé polisié de la polis minisipal koupé kouran-la si nou a 8 è di maten, arbitrèman, mwen, an ka touvé sa trè vyolan. Sa vyolan, sé pa on bon mésaj ou ka voyé ban nou. Ou suiv ? Donk, sé jis sa nou ka di. Apré, éfèktivman, il y a des choses à voir, ni òganizasyon a ni pou lé kèsyon de sékirité, et cetera, et cetera. Mais il y a une manière de faire. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Alors, i di konsa ke i paré a, i fè sa, en fait, dans le but, pas forcément de offenser zòt, mé fè sa dans le but ke zòt rapwoché zòt dè'y, épi pé sa touvé on terrain d'entente avè zòt, pou pé sav ki moun ki rèsponsab é tou é tou. Èske ou paré a fè pati d'on délégasyon ki ké diskité lantou on tab avè'y ? Anfen, mwen, pèsonèlman, an pa ka adan pon délégasyon, pon pati politik é pon asosyasyon. Mwen, an ka travay pou péyi Gwadloup. Si on dwètèt fè on konsètasyon, an ké fè'y, mé mwen, pèsonèlman, Oliver Stone, hein, mé mwen, sa ka fè an ri, biten-lasa. Paske ou sé on mè, hein, ou méri a'w anfas. Mé fè prèv on ti pé. Vin vwè nou. Vin vwè nou. Poukwa sé fòséman nou, nou an rézistans, ou nou ? Nou, nou an rézistans, wi. Nou pa vin pléré ba moun pou di yo nou an rézistans. Donk, vou, vin vwè nou, sa ka fèt an vil a'w. Pointe-à-Pitre, c'est une ville d'art et d'histoire. Sé sa ki maké anlè blazon-la. Vin vwè nou, pa menm on ti paké popcorn ou pa vin achté la ban nou an fòs. Alò, sé kwa ? Ou konprann sa an vé di'w ? É ou sé on mè, c'est à vous à donner l'exemple. A vin pasé vwè nou, di bon, lézòm, biten, annou konsèté nou, sirtou kan ou té adan on mouvman filozofik ki, jisteman, sé on mouvman filozofik de konsètasyon, le mouvman Rasta. É la, aprézan la, nou ka vwè pa ni pon konsètasyon. Ou té pé pasé an méri-la, an CAQ-la, vwè nou, é di nou, bon, lé gars, an sav zò la, ka'y ka fèt, ka'y ka fèt. Poukwa ou ka éséyé, kon ou ka di, ou ka mèt le pied dans la fourmilière, mé ki tèknik é sa? An pa ka konprann, nou sé foumi-a. Wè, sé vré ke bon. Fò nou ké vwè avè'y. Antouka, fréwo, antouka, nou ka éséyé fè an sòt pou ke sa rétabli vit. Lenpòtan, sé ke sa rétabli ba zòt d'une manière ou d'une autre. Fò nou vwè sa avè'y pou. An dènyé biten a di ankò. Libéré lé gran frè. Arété sa, fo libéré lé gran frè. Fo nou twouvé an konsètasyon osi. É ni on lo jenn osi ki lajòl pa rapò aux événements de la fin de l'année passée. Ében, fo soutyenn yo. An sav ke lé fanmi, lé zavoka ka fè travay a yo, mé fo pa nou oubliyé yo. Ou suiv, lé gran frè é lé jenn osi, paske ni on lo jenn osi ki lajòl. Lé pti frè osi ki lajòl pou aksyon a yo. OK. Ében, plis lanmou adan tou sa zò ka fè. É sa trè enpòtan de ni lanmou paske défwa nou ka, yes, alò plis lanmou. OK, fréwo. Big up, fréwo. Alò la, nou avè on lòt gran frè osi, sé li ki té ka fè pati. Kijan, fréwo? Voilà, il faisait partie effectivement des deux personnes qui avaient organisé cette grande manifestation. Nou ja palé la avèk Ghetto Intello, et il était avec Ghetto Intello, donk Ghetto Intello ja palé jòdi-la. É kay ban nou vizion a'y, éfèktivman, asi kouran-la ki koupé, paske sé ou ki la du matin au soir, nou pé di, sé sa? Wi, wi, bon, an ka la asé souvan, avèk, bon, sa byen domaj sa sé misyé fè la, paske, bon, sé on lyé ka ba anlo moun, anlo love, ében, mé de tout fason, nou ja konprann biten-la, pèp-la, li ka adéré a pwojé-la, ében, pwoblèm-la ka vin di koté politik, nou pé kaché nou si sa, ében, bon, nou pa sav ki bi vrèman sé misyé, paske yo toujou ka di Gwadloupéyen pa fè ayen, Gwadloupéyen toujou pa fè ayen. Ében la, ou ni dé Gwadloupéyen ka mennen on aksyon kiltirèl é artistik. Ében, an ka vwè ke sé misyé ka inyoré nou, ében, ka woumèt baton an wou an nou, kwa. Omwen, la mwend dé, bon, apré, an pé konprann démach a yo, mé la mwend dé choz, sé té dè vin vwè nou é dè palé avè nou. Ében, vwala, kwa. Pa kont, ni yonn adan yo ki prézidan dè réjyon-la, i té ja vin isidan é i té ja pwomèt nou dlo é kouran, nou ké otonòm. Ah, dakò. Ah, wè, mwen ka di. Sé té, non, wè, sé té an mwa dè févriyé, je crois. Paske dènyèman, nou gadé dat-la, nou règadé sa, paske nou, jou-lasa, ni moun ki té filmé, yo pa filmé, en. Mé kòm dé vidéo ki té fèt jou-lasa, nou rèchèché sé vidéo-la, sé té o mwa dè févriyé, si an pa twonpé mwen. Dakò. Avèk, vwala, ben, misié prézidan dè la réjyon, vwala, nou bizwen dlo é kouran, kwa. Bon, nou ni dlo-la toujou, yo poko koupé'y. Mé kouran-la, nou bizwen'y paske lè ou rété, lè ou imajiné, wè, an pa manti, mwen, sé, ni dé touris ki ja té ka pasé pa la pa aza, yo vwè batiman-la, yo vin. Ében, yo ka di, mais pourquoi on ne savait pas, machin comme ça. Et ça fait longtemps qu'on tourne après Tapit, on ne trouve rien, y a rien. Alò, imajiné'w, é lè sé moun-la sòti isidan, sé moun-la menm, ni séla ki prèske ni les larmes aux yeux. Sa vé di ke ni on travay ka fèt la. Vwala, avèk, sé sirtou kiltirèl é artistik, a pa biten a débòdé nou ka fè, ou ka konnèt, biten a bòdèl, sé biten kiltirèl nou ka fè isidan, ou suiv. Avèk, ni dé moun ka vin pozé lèspri a yo isidan. Nou ni on ti bibliyotèk anwo la, ni dé moun ka vin pozé lèspri a yo an bibliyotèk-la. Ni dé moun yo ka vin fè ti prèstasyon a yo isidan. Ni dé moun, ki vé di ni on sòt dè vi artistik é kiltirèl ka dévlopé isidan. Ében, é ke yo té di ke, bon, sé moun an nou la avèg, yo ka fè konsi yo pa vwè. Dènyèman, mè a komin-la isidan, Lapwent, i té anfas la, adan on fèt a on lòt kominoté pou fèt a drapo a yo. Ében, té jis akoté la, kwa. Dè fason, tou lé jou, akoté an nou, jis anfas la. É sé la, wi, laméri akoté. É an fen dè kont, boug-la, i ka déplasé pou fèt a dòt moun, mé pèp a'y, i pa ka déplasé ba pèp a'y. Sé sa ke Oliver Stone té ka di nou talè. Ében, vwè, an pa manti, ou suiv, an pa manti. Ou suiv, boug-la pa déplasé vwè pèp a'y. Mé pa kont, i sa voyé ajan polis, tout biten pou koupé ti kouran-la, nou ka, bon, oké, nou ka skwaté, tout moun sav sé skwaté nou ka skwaté, mé ou sav adan ki kondisyon nou ka skwaté, ou sav poukwa nou ka skwaté, é sa ka wè di ankò, sé dè la ou ka fèt isidan, sé, fò on jou ou té vin fè on dirèk, wi, wi. On jou fò ou té vin, èvè an té fè ou fè on vizit an dirèk, èvè montré'w tout andidan batiman-la. Èvè konsa, pipèl-la ké vwè, é si rézo a'w, travay-la kè nou ka fè isidan la. É an pa di plis ki sa. Ok. É menm lé zèkstèryè osi, en, pa vré? Menm lèkstèryè, wi, zò ka fè on jaden douvan la. Nétwayé laba, mé la. É vwala, yo ka nétwayé, éfèktivman. Imajiné'w, mè-la di nou, mé mwen, an pa ka fè politik, en, an pa kaché dèyè pon pati. Mé mwen, an ka mèt larézon. Bon, ni on mouvman sitwayen, mè-la di nou, wi, fò nou nétwayé vil-la, nou fè'y on fwa. Ok. A, ou té an prèmyé édisyon ? Non, mé mwen, an ka rété Lapwent, en. Dakò. Mwen ranmasé zèb an katyé an mwen. Ok. Nou fè'y on dézyèm fwa. Mé frè, ou mandé nou fè on twazyèm fwa, anboché dé jenn, ba yo on lajan. Nou sav byen ke pétèt sé zòt moun-la té avan la, yo lésé on défisit finansyé, mé bon, mé lasosyété sivil ja montré yo ke yo ka boujé. Mé vou, kijan ou ka boujé'w ? Ou ka fè yo vin koupé kouran-la si nou ? Non, non, dézolé. An dézolé. Paske sé yenki biten pozitif ka fèt la. Ès ou suiv sa an vé di'w ? Vwala, sé sa an té ni a di. Vwala. Ok. A ben, fréwo, an pa sav si ou vwè vidéo-la, mwen, an vwè vidéo-la talè-la si YouTube, en, sur YouTube, à la ville de Pointe-à-Pitre. Mwen, an pa touvé vidéo-la, an touvé i trè ouvè, en, dans la mesure où i di ke i fè sa paske, bon, sé i ki mè, é sé i ki an responsabilité, mé sa ka apatienn a Cap Excellence, batiman-la. É an fèt, i osi vis-prézidan Cap Excellence. Ce qui veut dire que i di i pou sa zòt ka fè la. Donk, lè ou ka di mwen sa ou ka fè la, sé di pozitif. Li menm ka afirmé, an pa sou vidéo-la, mé i afirmé ke sa zòt ka fè la bon, mé fò zòt rasanblé pou zòt pé sav diskité avè'y, pou zòt touvé on tèren d'antant. É byen si, mwen ka pansé ke i ké di zòt konsa, bon, ben, lé gars, ki responsab, paske fò ke ni moun adan zòt ka pran laresponsabilité osi. Sé si on biten rivé pou yo pa mété'y an prizon, paske sé on moun kanmenm ki éli. Si on biten fèt dèmen, yo ké di, mé ou sé mè, ou pa fè ayen, ou sé on mové mè, paske sé ou ki le patriarche de la famille. Donk, pétèt sé vou ki mèt responsab. Donk, èske vou, ou paré asizé alantou on tab avè Geto Intello di nou i ka vini, en, Geto Intello di nou i ka vin. Donk, èske ou paré a vini osi adan délégasyon a sé moun-la ki ké vin la, pou pé sa diskité avè'y, èvè nou, nou ké éséyé vini osi pou nou pé sa filmé diskisyon-la, pou ke popilasyon pé vwè jan sa ka pasé osi. Mé èske vou, ou paré a vini pou pé sa négosyé, épi gadé kè ka ba zòt kouran, dlo ? De tout fason, Harry Chalus, prézidan réjyon, ké suiv osi tousa. Mé an ka pansé ke fò zòt rasanblé zòt kanmenm pou zòt pé sa pran dé responsabilité. Èske ou paré pou sa ? Ben, imajiné mwen, fò, mé lontan nou paré, en. Nou paré. A, mé bon. A, mé nou paré, mé non, tèlman nou paré, é twèl zarényé ja fèt, mon frè, lontan nou paré. A pa de fason, avan menm, pas sa pa la dépi le début, mé avan menm an té ka vin, an koumansé vin isidan, sé moun-la ki té ja la, té ja voyé plen kouryé pou ke nou jwenn èvè yo. Sé moun-la fè on travay, en, sé ke yo pa tann yo, yo pa kouté yo. Il a fallu, é alò, sé moun-la rantré o mwa de jen, é de jiyé l'an dernier, en, il a fallu févriyé lanné-lasa pou ke Chalus té vin vwè nou. É i vin vwè nou, sé paske pandan 2 simenn nou pasé si RFI Kanal 10, pa rapò o mouvman nou té ka fè. Dakò. É, adan on sèten moman, oblijé vin vwè nou. Omwen li, i fè le déplasman, i fè chimen-la. Ke misyé garanti nou laksè a Wi, an di yo sa, an di yo sa. É omwen li, i fè le, bon, menm si i fè nou pwomès-la ke nou poko vwè la, mé i déplasé. Mé boug-la ki anfas la, menm si sa pa si responsabilité a'w ankò, i si toujou si téritwa a'w. É li menm ka di, i vis-prézidan de Cap Excellence. Ki vé di ke, é sé Cap Excellence ki ka jéré isidan. Sa vé di ke ou ni on mo a di. Sa vé di ke, i ka di ke, wè, fò nou, fò nou, fò nou. Mé lontan nou ka mandé a vwè sé mésyé, ou ni pèp pa'w anfas a'w. An tout jan. Mé nòmalman, nou pa menm té ni a déplasé. Pou aksyon-la nou ka mennen la. Si sé on biten nou té ka chèché vrèman, nou té vin vwè'y. Mé ou ja vwè aksyon-la nou ka mennen la. Ou anfas an nou, nou anfas an lanméri a'w. La moindre des choses, c'est de travèsé plas a lanméri-la, pa ni pon lari a travèsé, é de vin vwè nou la, é di nou, bon, kè ka fèt, biten. Okontrè, sa té fè nou, sa té ankourajé nou. Mé, vwala. Paske lasosyété sivil, sé tout sa osi. Sé tout moun, sa té ankourajé nou, okontrè, si tout pèp-la té pé ni. Mwen konprann té ka vin vwè zòt de tanzantan. Non, non, mé sé pou janmé pé isidan. Nou, on sèl politisyen. Non, apa Harry Chalus vin paske, bon, vwala. Le buzz. Mé on sèl politisyen, wè, nou pé biten. Mé on sèl boug ki vin la de li menm, é sé Toribio, en. Wi, Toribio vin, ansyen mè la, i vin omwen dé, twa fwa isidan, paske, ou suiv, ba, boug-la. Bon, apré, i ni dé zavi favorab osi. Kòm an vwè ke misyé Jalton ban nou avi favorab, i ni dé zavi favorab. Vwala. Sétadi ke pou lopinyon, tout sé moun-la dakò. Mé dans le concret, kijan, et moi je reviens sur cet incident-là, kijan nou ka rètwouvé nou oswè-la dans le noir total. Dans le noir, wè, wè, wè. Vwala. Sé pa nòmal. Paske, an fen dè kont, nou ni dé zèv a pwotéjé andidan la osi. Ni fwomaj o koko ka fèt andidan la, ke nou ka stoké la. Pwodiksion lokal. Pwodiksion lokal, ke nou ka stoké la. Adan frijidè. Mé sa kay pouri biento, en. Ò kaméra, nou ké téléfoné, é nou ké mandé si i pé voyé on moun mèt kouran-la pou zòt oswè-la. Ò kaméra, nou ké téléfoné talè. Ni on fi ka fè bijou, dé bijou la. I ka travay vè. Vè. I té ni on komann la, mi komann-la anilé. Wi. Ok. Alò, kon nou ka bien di, bon, démach-la, nou pé éséyé konprann li, pa ni pwoblèm, pétèt, ok, nou branché biten. Mé vin vwè nou, palé ban nou, sé pèp pa'w ki la, sé la, Gwadloup ni 400 000 abitan sèlman maksimòm. Gwadloup sé on fanmi, sé on ti fanmi. Nou pa on pakèt pou di 200 milyon, pou di nou tèlman koni konsa. É sé mé sa sav trè bien ki jan dè moun ki isidan, a pa pou di. Non, mé an plis, yo sav. An ka vwè si paj Facebook, yo ka mèt dé foto rasta, kon Bob Marley, an ka vwè kilti-la menm kè zòt ka défann la, an toujou vwè sé on moun ka palé bien dè Bob Marley. An té pé di pétèt kè i pa dan kilti a zòt, mé sé on boug ki, an ka vwè, i trè zanmi lakilti rasta, donk. Franchman, nou pa ka twòp palé dè vi privé a misié, sa pa ka entérésé nou dè sa. Ba, é an fen dè kont, kòm déja, vwala, é nou ka répété sa, aksion-lasa, mwen, sé mwen ki té la. Sé mwen ki té la, wi. Bon maten la. Non, non, yè maten. Yè maten. An vwè on ékip boug ka désann la, ka koupé kouran-la. A wi, dakò. San vin menm kriyé nou pou di, bon, sa nou ka koupé, l'EDF. L'EDF. Yo ka soné a kaz a'w, yo ka di'w, bon, yo kay pasé. Yo té ka fè sa, en. Yo ka soné, yo ka di, bon, sa ou pa péyé, nou kay koupé. Dakò. Mé yo koupé san somasion, sé yo, vwala. É ni on pwodiksion ka fèt la. Donk sé jis sa. Mwen, apré vi a moun, mwen pa ka rantré adan sa. Vwala, an fen dè kont, i té pé enmé sa i vlé. Lenpòtan sé kè fò nou touvé. Non, mé an vé di, i pa pou di, an pa konprann poukwa i pa vin vwè zòt avan, sa an vé di. Ben, pozé kèsion-la. Nou menm pa konprann. Alò, sé menm si batiman-la pa sé rèsponsabilité a'w, i sé téritwa a'w. Mé wi. Ou suiv. Mé wi. Fò pa nou éséyé jwé si lé moun an plis. Nou sé Gwadloupéyen, i sé on Gwadloupéyen, sé Gwadloupéyen ki la, annou gadé ka ka fèt ansanm. Yo toujou ka di Gwadloupéyen pa jen ka fè ayen ansanm. Ayen ansanm. Mi la, nou ka fè on biten ansanm. Enben, a pa pou piblik-la ka adéré a 100 %. A 100 %. É sé pou sa sa té bèl kon jou, vin pasé on ti jounen avè nou, pou pé mandé lé moun ka vin vizité osi, ki enprésion a yo. Non, mé nou ja fè sa, en. Annou gadé jòdla la. Mé imajiné'w dé jòdla la, é on gwoup vakansyé vin la, yo ka pati dèmen maten. Wè, wè. Boug-la yo té ka pwonmné Gwada la avan, èvè yo vin la, é èvè, i té ka pati, en, é anfèt, mwen ka palé èvè'y, i ka di mwen, pwomèt ou sé, j'ai mon plein d'aérosol dans mon sac. Bon, bon, ou suiv. I ni plen sa sak a'y la. Di, ah bon, tu fais du graff ? I ka di mwen, wi. An di, eh ben, tu veux faire un truc ? Boug-la di mwen, super, on biten konsa. Alò, an mennen yo. Adan on moman, sé boug-la ja pran non, yo ja fè on bèl biten a flè ban nou adan on pyès la, ou suiv. Enben, sé sa lè ka, ni dé moun yo, enben, ni dé moun yo ka vin souflé isidan. Ni dé gwoup, dé ti gwoup, kon ni on gwoup. Nòmalman, sanmdi-la, ni on gwoup dè dans ki té pou vin fè on prèstasion. É a pa menm nou ka òganizé sa, sé gwoup-la, dans-la ka òganizé biten, yo vin mandé nou kak-la. Ki vé di kak-la ouvè a tout moun. I pa fèmen a pon moun. Tout moun pé vin fè prèstasion, tout moun pé vin fè biten isidan, ou suiv. Ok. Enben vwala, an gwo sé sa. Bon, fréwo, nou ka gadé, éfèktivman, le plus important, sé kè solèy ka kouché. Donk, nou ka alé, ka fè nwè, éfèktivman. Donk, nou ka fè konsta-la, éfèktivman, ben, avè Média 97 Plus. Nou la, é ben, nou kay téléfoné mè-la, lézanmi. Hors caméra, bien sûr, hors caméra, paskè sé on biten kè zòt pa bizwen tandé. An kay kriyé mè-la avè yo. Pou mwen gadé si i pé, paskè i di objèktif a'y sé dè diskité avè yo, si i pé voyé on ékip mété kouran ba yo, paskè yo ké pèd tout pwodiksion a yo, kon yo di zòt, yo ni fwomaj, yo ni tousa. Nou ka éséyé touvé on solision osi, a pa yenki dè filmé, fò nou touvé on solision pou sé Gwadloupéyen-la ki la la, é pou kè sa vin bèl, objèktif-la, sé kè sa vini bèl, é sé kè sa ka tounen won. À bientôt. Tchao.